Ahok tema ilitum Karbi akhei along isi arnam aron do. Hem kim rangponji pulote kimponpe aphrang kechengsi abangke hemtun langpon nangjilang. Ansi kekim kerangpon nangji asai do-an sitame chiniponpo. Niphai 19 arni Howraghat Dojukha aklam along Karbi hemtun kekimponji aphan pura hemtun kelangpon asai padopon. Bangso asai along manpeng pen kachetongdun Howraghat longri amei ameiphu Rustom Bey chunbang, Longsing Tokbi, Karbi Kurpho Tiripi Amei kongchunbang, Boleswar Hanse, Habe Tiripi Amei Longsing Rongpi, Tirim Tiripi Amei kongchunbang, Amrit Ingti pen danglok ke-ongdung atum chetongdun Ingti. Penang an aningkan pen laso kachesik kachedang cherap chetu bidi sore pen danglok laso akam keklem Karbi Kurpho pulotangte keklem pon nangji kopima pu matha pensi ilitum Tiripi Amei tame senglo. Lasi ladak Howraghat longri amei along sitame chesik chedang pon nangpo pu Tiripi Amei ahin pen pachini abangke arni dinglen asonsi dolo. Ladak asapso nelitum apor kaduri pen ajoine nelitum apor pen pachundun thekthedetlo. Bangso asai kedengpon nangkok lake jongjong aphan le kesengpon lapu kali. Arnam alam mate iliphu Lumbajong alam kethanpon ateng nangtum hemtun isi chobochepontha lapen constituency 26 along chobocheponnon pusi pachinipon. Lapen Karbi hemtun asai hem dolote hadaksi bisar kindar lapen chokche ason do-an tame chethan chemungpon longpo pu aphansi kimrangpon nangpo pulo. Lasi Howraghat Dojukha aklam along ta kekimponji aphan pini hemthur kelang asai dengponlo. Bangso kelangpon along mephun me-et pusi pachinipon. Hemprek kehang chot amat akam abang jongsi hemtun ave, hemthe ave, ladak bisar kidar pithe itang jubat porom puthi an ilitum ladak chebirti te pulote kehang mansi itum ale bedetji. Lasi bangso ilitum hemprek kehang ke dak helo hemprek lo. Aro hemprek nangpi ka jiding piklo muthe ilitum laso angbong non ningkan 50 60 angbong laso chepivir-et ajoine pensi ilitum mena an mo atan thangjong thanlo laso chepangbo dopiklo. Lasi labangso kepangbo bedetji aphansi nelitum Karbi Kurpho pen mathaponlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.